kindlasti rohkem siin mängu sisse saanud, et esimesed 15 kuulusid pigem meile, järgmised 30 pigem järgmised 15 siis Albaaniale. Aga jah, oma masinavärki ei ole veel kumbki tiim tööle saanud. Et vaatame huviga, kuidas see viimased 15 minutit seal poolel siis lõpevad. Ega taas praegu jah, Albaania tulemas, see ja mitte väga kaugele. Aga siit teisest lainest ja nüüd tuleb madalam löök ja pall on ikka võrk. Ja vaatame siin ka, see on Berisha 6. koondise mängija teine värav, nii et ütleme nii, et on selline päris hea statistika ja tõesti, et suudab sealt kassi tagant niimoodi väga täpse palli posti kõrvale. Palli. Aga ja siin see puude läheb keskele sinna just tagasi mängijate sekka. Ja siit nüüd võidu jooks noorem Berisha ja Kelly Rosen. Berisha paneb nüüd söödu kasti värav. See on 31 aastale, nii et koondise kõige kogenum lüli näitab, et oskab olla õiges kohas, on seda aastatega õppinud. Nii on, jah. Hea terav pall sinna, milleni Karina Korki ei ulata ja see on juba täppini vaev.